Hola, ¿cómo están? En esta oportunidad quiero hablar sobre una condición que es muy común, que es el bruxismo, que se define como el acto de apretar o rechinar los dientes de manera involuntaria. Es un acto que generalmente se da de noche en los periodos de descanso. El paciente refleja que en la noche se da cuenta que está apretando los dientes de manera constante y suena muchas veces. Pero también es una condición que se puede presentar de día mientras trabajas, mientras estás concentrado, puede que estés apretando un poquito los dientes, incluso haciéndolos sonar y rechinar. Es una actitud, es un acto que tiene varios problemas, varias consecuencias. Primero, a nivel local, o sea, se produce un desgaste prematuro de los dientes, se produce también un desgaste prematuro de la articulación, del cóndilo temporomandibular que está en este lugar. Se produce una artrosis temprana también de esa zona. También se producen consecuencias a nivel un poco más distante. Se produce molestias a nivel cervical, molestias a nivel craneal, dolor a nivel orofacial, porque también por esta zona emerge un nervio que es muy importante, que es el trigémino. El trigémino es el que le da la sensibilidad a toda la cara o a gran parte de la cara. Entonces, al estar comprimido por que puede ser una de las razones por una disfunción de la articulación temporomandibular, puede producir gran dolor en esta zona. Entonces es una condición que es multifactorial, por ende lo ideal es trabajarlo con un equipo multidisciplinario, que esté presente un psicólogo en el tratamiento, que sea visto por un odontólogo especialista en el área, que es el que nos va a dar seguramente un plano de relajación, que va a ver el tema más puntual de la oclusión, etcétera. Y nosotros, como kinesiólogos, como osteópatas, vamos a ver el tema de la musculatura, de la articulación y sobre todo de la parte postural. ¿Por qué postural? Porque acá hay un factor que es súper importante. Desde el punto de vista postural hay que tomar en cuenta varias cosas. Uno, la curvatura de la columna dorsal. Después, ver cómo está la relación entre la cabeza y el cuello. Siempre que encontramos, por ejemplo, una cabeza que está anterior, eso nos va a presentar un desequilibrio entre la musculatura que es la encargada de abrir la mandíbula y la musculatura que es la encargada de cerrar. Entonces, cuando hay un trastorno postural, esto claramente se va a ver afectado y va a producir molestia. Tenemos entonces curvatura dorsal importante, curvatura cervical, evaluar muy bien las cervicales, sobre todo las cervicales altas, y la musculatura, que ahora vamos a ver cómo la vamos a evaluar y qué cositas podemos hacer para tratarlas. Bueno, como comenté en un comienzo, la evaluación es muy importante y tomar en cuenta toda una evaluación. Yo tendría que hacer una evaluación aquí del paciente completamente de pie porque el sacro también es importante, pero para acotarlo un poquito más, vamos a hacer una evaluación desde la columna dorsal hacia arriba. Aquí en este caso, la paciente presenta un dorso que es más bien recto. Hay una rectificación de la columna dorsal más que una cifosis dorsal. Eso obviamente me va a repercutir en lo que pasa en las cervicales, sobre todo en las cervicales altas, y eso, como les mencioné antes, tiene mucho injerencia en lo que pasa a nivel de cráneo y por ende a nivel de la articulación temporomandibular. Por ende vamos a revisar si hay una zona que molesta o que se ve más junta. Por ejemplo, ahí hay una zona que molesta y que además se ve que las vértebras están más juntitas en esa zona y que probablemente me están ocasionando un problema. Bueno, como ya habíamos hablado, hay una zona en la columna dorsal de la paciente que se encuentra en disfunción y que para acceder a trabajar luego sobre las vértebras cervicales altas, sobre cráneo y sobre la mandíbula, hay que restaurar. Entonces, hacemos la primera técnica para manipular vértebras dorsales. Ahí molesta. Sí. Sí. Toma aire, bota, suave. Déjate caer sobre mi mano. Relaja. Perfecto. Soltamos. Revisamos y valoramos ahora cervicales altas. Vamos a ver. Perfecto. Hacia un lado. Bien relajada. Hacia el otro lado. Perfecto. Luego de eso, vamos a trabajar
sobre la musculatura suboccipital, que es importante también de liberar. Suelta, bien relajada. Y trabajamos sobre esta zona, liberando un poquito la musculatura suboccipital, haciendo un stretching, una liberación de esta zona. Bueno, una vez que ya hicimos el tratamiento sobre la columna dorsal, sobre la columna cervical, sobre todo las cervicales altas, vamos a evaluar cómo es el movimiento de la articulación temporomandibular. Para ello, ubicamos los cóndilos y le pedimos a la paciente que abra la boca. Abra la boca. Vemos cómo es el movimiento de los cóndilos, vemos cómo es la apertura vocal, si es completa, cierra, eso, y cómo se retrae. Aquí vemos que cuando cierra hay un pequeño movimiento de juego en la articulación, que quiere decir que hay un cóndilo que retrocede antes en comparación con el otro. Abre de nuevo. Eco. Ahora, una vez abierta, mueve la mandíbula hacia la derecha, en un movimiento de deducción hacia la izquierda, ahora hacia acá, ahí está, ahora hacia acá, ahí está más limitado, por ejemplo, vemos que a la derecha va bien, pero a la izquierda está muy limitado, eso me puede hablar de un cóndilo que está anterior o posterior, eso, cierra la boquita ahora, eco. Y ahí tenemos el juego que hace. Evaluamos si hay presencia de dolor en esta zona, la de los masséteros. Aquí molesta, por ejemplo, el massétero de este lado molesta. Evaluamos el temporal, molesta eso. Aquí hay una zona. Este lado, no. Entonces tenemos que el cóndilo derecho está un poquito molesto, que el massétero y el temporal están en disfunción y eso me puede estar ocasionando un cóndilo hacia posterior que luego al momento de abrir me genera una apertura dispar de la temporomandibular. Vemos cómo está también el digástrico, los vientres musculares. ¿Molesta alguno de esos? No. Ah, perfecto. Y la musculatura cervical aledaña, que también es súper importante. La valoramos. Una vez que ya vemos eso y que vamos a trabajar sobre la musculatura, por ejemplo, del macetero y el temporal, para acceder a eso, abre la boquita, suelta, cierra la boquita ahora, accedemos por acá, por ejemplo, al macetero y podemos tocar una banda tensa, la vamos a trabajar. Por acá también podemos acceder a las fibras del temporal, es un abordaje que aquí molesta bastante en esta zona, si el temporal está en disfunción, se trabaja bastante sobre la musculatura de esta zona. Y luego, cuando ya soltamos y trabajamos esa musculatura, podemos ir a trabajar sobre el movimiento de la articulación. Con esta toma podemos ir a primero soltar y luego ir a trabajar tanto la apertura como la deducción del paciente. Soltamos primero y luego vamos relajando. ¿Ya? Esa es una muestra de todos los trabajos que se pueden hacer sobre la articulación temporomandibular. Es una pequeña muestra, aquí faltan muchas otras técnicas. Podemos utilizar la punción seca en los músculos que están en disfunción, como el massétero, como el temporal. Ya hay muchas técnicas más articulatorias, mucha más evaluación sobre el cóndilo, pero es una muestra de cómo se trabaja a nivel de la kinesiología y la osteopatía sobre una consulta que es tan frecuente como del bruxismo.